Dos personas ya iri, uno ella murina, dos incidente de tiro alina Tetuan inabaliwasan ayer y anoche. Mga alas 3:30 del tarde. Ya muri na hospital el untal Benjamin de Peralta, 65 años, de St. Ignatius Drive, Barangay de Tetuan. Después con ella tira al desconocido sospechado afuera lang na su residencia. Víctima sostiene herida de bala en su cara y cabeza, amul causa de su muerte. Sospechoso escapa después del incidente, usando un motorciclo. Policía encontró 6 vacío de bala na lugar. Mientras tanto, mga alas 11 anoche aquí na Baliwasan Seaside, herido el 2 kanda SPO por Abdurrahman Estino, 46 años, residente de Talon-Talon, y el barangay Kagawad Untal Benhard Toto Arabani, 42 años, después esto sa mantirahan, alina Baliwasan Seaside. Na investigasyon del pulis, si Estino y Arabani at tiene caliente argumento. Yahala si Arabani con su pusil, ya tira con Estino, ya tupa con él na su brazo ina detrás. Na entrevista del pulis con Arabani, él habla, kaya palmadyado con él si Estino, por eso saca él su pusil, ya tira con este. Todo sila herido y liba kanila na separa hospital, ita recupera ya este mga tiyempo. So kaya pwede recovery con el 16 vacío y un bala y dos slugs de calibre 9 mm na lugar del incidente. Si Estino naman turn over con el su 9 mm pusil y 11 mga bala con el investigador del caso. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.